Hello, my people, how una dey? Hope say una dey fine. Make una watch this video first wey I wan put for una. Then una come back, make we talk. Wa gu mwẹ gha video na. Ọ mwẹ uncle mẹ ọkpa, ovbi ẹre na ma vbe na guan. I na wẹ ọtẹn mwẹ ọkpa ne Chuga wa guan, ọ na wẹ irẹn nene ukhu. Okay? Ọ na wẹ irẹn nene ukhu ne ọ wa gbe ẹre, wa wẹ ne emwa. Ọ na wẹ ne I rhan obọ mwẹ wa. I na do rhan obọ wa, ọ na wẹ ne I mu phone ye otọ. I ghi rhan obọ mwẹ wa, ọ na na erhunmwu mẹ. Ọ na wẹ kọmwa ni rhie uhunmwu Chuga na na, te ọ gha sẹ nẹ, ẹtin Jesu nọ bọ ẹtin enikaro. Uwa la, uwa gha video na. Uhunmwu na ya gbe Chuga, Chuga gha ha. I mwẹ ọnrẹn nẹ o. I mwẹ ọnrẹn nẹ. Wa tie mwẹ, di iyuẹ mwẹ, emianmwẹ Chuga, ọ i uncle wẹ nọ, ọ i aunty wẹ nọ, ọ wẹ tobọ wẹ nọ, u contact mwẹ. Wa gu mwẹ gha video na. Uhunmwu ne ọ gbe emianmwẹ Chuga. Ọ ma vbe gha gbe, u ke zẹ 5000 naira. Ọ winna nuẹn nẹ. So far ne uwa mwẹ judge, ẹtin Jesu nọ bọ. Uwa gu mwẹ ghọghọ, Osa wẹ. Hey! U vbe dee. Ọna ghi vbe Sultan, Sultan water. U vbe dee, nene uncle uwẹ. Inu na yẹn e treat. Hẹ Osanobua. U vbe dee, ovbi ọmọ zẹ, u vbe kpa vbe ọkpa. Ọnii ghi vbe vẹn nian. Wa vbe la vbe, wa vbe stink la vbe, wa vbe fiu, u vbe la obọ nọkpa. I, wẹ emwi na tie Chuga. Hẹ Osanobua. Emwa ne u rhie rere gbe otọ ne ọ lele uwẹ khian ni, mẹ wa ghi iran wa vbe de yọ. Ehe, erriọ iye irẹn muẹn o, erriọ ọtẹn irẹn nọkpa muẹn o, erriọ erha irẹn muẹn o, even irẹn tobọ irẹn sef irẹn vbe muẹn. Mẹ wa vbe rẹn. Sultan water ghi vbe vẹn. Edian ghi vbe nọ. Uncle wẹ, ọ na ghi vbe, u na miẹn dede, nene dede na do na erhunmwu nuẹn. Ọ na wẹ ne u khama emwa wẹ, u mwẹ vbe amẹ, ighẹ te a ya ẹwe nọkpa, ẹwe ni nọkpa. Ọ na ghi vbe, u na vbe mina miẹn Jesus Christ. Ẹ ghi vbe Jesus Christ u vbe miẹn nian, uncle wẹ, ọ wa vbe a guan, ọ na wẹ ne u viọ obọ rre, ne irẹn na erhunmwu yọ, anybody ne u rhie ukhunmwu na na, te ọ wa sẹ, wẹ ko, wẹ vbe a rẹn wẹ emwa vbe rre social media, ẹ iran ya nẹ, ẹ emwa, ẹ ni nẹ, ne rre iran i burst kua ni na na do viọ ọghe ohuan ye uwẹ. Ẹ o, ma na rre emwa na. I, nene uncle wẹ, inu emwa yẹn e treat. Inu emwa, ọ ma viọ iran ladian ni ma bẹghe testimony wẹ ghe emwa ni e treat, avbe emwa na ne ọ wa rre emwa na, because vbene Nigeria ni digba sẹ, iran wa bun nọ mwẹ. Inu e treat vbe uwẹ, ne a na miẹn wẹ, irẹn na do khama uwẹ ne u viọ obọ wẹ rre, iran wa ke phone, wa na erhunmwu yọ, ọ wa do a sẹ emwa ne, hẹ Osanobua, wa vbe ya mu ọvbehe rre, wa vbe ya call ebo igho viọ ne iran khama iran wẹ, ẹghẹ, ọghe emwi iran tie ne ọghe Chuga. Ighẹ iran wa wọn Chuga ni ẹgiẹgiẹ, ọ wa rrie otọ, de ne ọ wa rre odukhunmwu nọ, ọ wẹ, ọ wa, nọ, de ne ọ gualọ ne ọ rrie odukhunmwu nọ, ghe vbene ọ ya wọn, wa gbele ivbi ẹre kua. Wẹ emwi na tie Chuga. Ha? E doctor banban wa vbe khian vbe media, wa vbe ya rre ẹgho. E Sultan water ghi vbe vẹn. E Sultan water ma ghi vbe vẹn. Eh? Ọghe Chuga vbe nọ. Wẹ vbe yọ ọkpa khian. E Jesus Christ ne ọ tie wẹ, ne ọ khama wẹ, wẹ, avbe iwinna ni wẹ ne u ya winna, u ma ya wọ ni fo nian. Wa wa vbe la ghe uncle wẹ vbe nene emwi, rhie uncle wẹ na wẹ ne u viọ obọ rre. Khama uncle wẹ, wa vbe emwa ne ọ rre hospital ne ọ khuọnmwi emianmwẹ Chuga ni, wẹ ne ọ ka ya treat eni. Ọ gha treat eni nẹ, hẹn, ọ do viọ iran ladian wẹ, ghe ebe, a wa vbe dẹghẹ o, ebe ne doctor ya ta wẹ iran te mwẹ, vbene a ghi guan na nian, ẹ ghi rre iran egbe. Ha? Wa gbele emwa wa. Wẹ na tie Chuga vbe egbe. Ha? Avbe ọzuọ ni ne uwẹ viọ khian, ne uwẹ khian vbe evba ni ye na ghe iyọn, avbe edọn ne u silo khian. Wẹ ghi iran, emẹrẹrẹ ọ ghi iran, ọghe ohuan ghi rre uwẹ. Ha? Wa wa vbe ye 5000 vbe ya khama iran wẹ ne iran do dẹ. De emwi ne uwa vbe khian ne iran na? Erriọ uwẹ Sultan water nọ, wẹ ma wọn ẹse, u ma sirra ma zu mwẹ ne u mu ye uwa mẹ ne uwa wọn. U na wẹ ne ivbi ẹre ya mu ne iran mu wọn. Ọ na giagia eso biẹ kua, eso emianmwẹ ne iran ma ka khuọnmwi dẹ, iran na do gha khuọnmwi, vbene uwa na rẹn wẹ, umwẹ u na zẹ ya mẹ bun gbe. E BP wẹ wa rrie owẹ rre, ọ rrie odukhunmwu. U do gha zẹlẹ, u do gha dẹghe emwi ne u ma khẹke ne u gha dẹghe. Eh? Mẹ ma understand uwẹ. Iran Osanobua, ovbi ọmọ zẹ wa vbe mu ọvbehe rre. Eh? Ẹdẹrriọ ni, erriọ wa vbe gua kpaegbe, wẹ irẹn na wa mina, irẹn na wa miẹn Jesus Christ. Irẹn record ẹre, irẹn na rhie ne ovbi Igbo dayi. Vbene a wa guan na nian, record ni, ọ wa gu ovbi Igbo. Vbene Jesus Christ ya gu irẹn guan rẹn, ọ na wẹ ovbi irẹn giẹgiẹ, iwinna ne irẹn wẹ ne u do winna, ẹgiẹgiẹ ya winna ẹn. E record ma wa ye gualọ nian, ma miẹn record ne u rhie ne ovbi Igbo da yi. Wẹ wa wẹ gualọ rhie record ni ka ladian ne ọ ghi ma do dẹghẹ, ọ na wa tie wẹ, ọ na wa khama wẹ. Ha! Jọnrẹn ẹko. Iran wẹ iwinna vbe rre France, wẹ vbe ya ru, de te u gualọ igho. Ẹdanmwẹ ne uwa danmwẹ na, e sugar ne ọmọ ya ku, ẹ i emwi ne ọmọ ya ku. E uncle wẹ ni nọ wẹ irẹn mwẹ okhuo ni muẹn ladian. Because u to ghe rria, ọ ghe ọghuẹ tọ ghe, wẹ ne ọ sẹtin mina, u na wu gha rre mina, u na record ẹre ne imẹ ke na ya vbe bi mẹ rria agbọn na. Mẹ ma vbe miẹn eke ne ọmwa na vbe mina, ọ record mina ni, ọ rhie ne ọmwa ne ọ da yi. Unu wẹ ma na he ya. Vbene iso ya yan iye eva hẹ, Jesus Christ na wa, ọ na wa ni obọ ladian, ọ na wa si wẹ, unu wẹ ma na he ya. Ẹ try nonsense ne uwa do try na, because e sugar ne ọmọ ya ku. Ọ ke a khama wẹ ne u viọ obọ ladian, ọ na do na erhunmwu yọ wẹ, ọ ghi na erhunmwu yọ nẹ, ọ na wẹ anybody ne ọ rhirhi dọe, ọ khan wa sẹ nẹ, come on, get inside. Ne u gie ọnrẹn mwẹ. Wa guan wẹ vbe rẹn ghe emwa na gbọnmwẹ rre social media. Da na wa sẹ ruẹ ne uwa wẹ emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ, ọ mean wẹ wa vbe do yọ ne ọ na ya wẹ ne u khan ya ku nua. Esọti ghi vbe winna. Ivbi ẹre iran ghi zẹ wọn, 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 wọn. Emianmwẹ ọvbehe iran ghi mu. Avbe ọzuọ ne ọ ma ma, ọ ma vbene imẹ ye ne ọ do khama mwẹ ne I zun mwẹ ya mẹ, ne iran mu nẹ wọn. Ighẹ emwi nọ, imẹ na rẹn wẹ emwi ne ọ si umwẹ, wẹ u na zun mwẹ ye ikolo kẹkan, ọ giagia wa, a ma wu ibiẹ wa kuẹn ye uwẹ. La wo te story ọvbehe ne u ghi ma rẹn. Ọnọna ma la owa yeye. La wo owa ne u gie ọnrẹn mwẹ. Do gualọ 5000, khama iran nọ, avbe ọzuọ ne ọ lele wẹ khian, khama iran wẹ ne iran donate 5000 nuẹn. I gu mwẹ nuẹn vbe ya ru. Nonsense. Wẹ wa mu emwa rre just because of say emwa like uwa, iran lele uwa khian. Does that mean wẹ ne uwa use brain ọghe iran? Ọmwa na like wẹ, ọ na lele wẹ khian. Ẹ use brain ọghe, te ọmwa ni ma emwi ne ọ ru. E likeness ne ọ mwẹ da wẹ nọ. Wa vbe gualọ story ọvbehe ne u vbe ya muan dee. Nene uncle wẹ, ọ ma ladian. Ne wẹ ke a rre live video, ma te emwi uncle wẹ na dẹ odọ vberriọ. Wẹ na wa khama rẹn wẹ enene emwi, ọ na wa khama wẹ wẹ irẹn mwẹ okhuẹn. Khama rẹn wẹ ma gualọ testimony. Avbe emwa ne nene uncle wẹ ni, emwa ne ọ ka kiọ, kiọ, kiọ. Wẹ ne ọ viọ iran rre. Ọ viọ iran dẹ, ẹ viọ iran rre, ọ obọ ẹkan o. Ebe doctor viọ rre, ene doctor vbe ya ta wẹ iran ghi vbe mwẹ ọviẹn ya rre. A ke do a ta wẹ, okay, ukhunmwu na gele winna. Ẹ ne uwa do wẹ iran viọ, a wẹ ne u do, ah, ja, na wa sha. Salt and Water Ministry. Ọ ma ghi vbe vẹn, ọ ma ghi sell. Yama yama people. La wo wo. Ẹ do gbele ivbi ẹre wa, emwa bun ne ọ mwẹ emwi iran tie na. Ne u do a khama iran wẹ wa ya mu, a ma ebe ne uwa vbe ya viọ ne iran nia, ne iran do a mu wọn. Iran ke ne ọ sunu, iran like oma. Uwẹ wẹ emwi ne a ya ku emwi na ni khian. Emwi ne a ya ku. All right, my people, please help me to love and like and share this video. For those of una wey no understand Benin, make una no vex, because person wey I dey talk to, she dey hear my language. A language you wan ya tie, or see na me tie give me ni. Mrs. Jesus Christ, la wo wa. Ya te mi ọvbe. Wọn? Ẹyọ nọ na ya gu anybody ya ku. A ya gu ọmwa ku. Wọn?